harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Kemarin ketemu sama Lydia loh. Sama Lydia. Sebulan lalu sama Lydia bareng pelayanan gue. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, masuk ma hita tu tingki na hohom, martangiang di bagas rohanta be. Amen. Tapungka ma parmingguonta, marende hita sian Buku Ende nomor 125. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ise do na jadi nangkok tu jolok ni Jahowa, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaonna i? Halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna, asi ni roham do na mangaramoti hami sian na sailaon rasirasa nuaeng, jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunogum dohot pambahenanmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma sian 1 Tesalonika 5 ayat 6 dohot ayat 7. Antong, sai unang ma tarpodom hita, songon angka na leban, sai dungo ma hita jala marroha na torang. Ai borngin i do tarpodom angka na modom i, jala borngin i do mabuk angka na mabuk i. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Tatopoti ma dosanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do Ho goarMu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata, na gabe jolma ala ni hami, na mate jala hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi rohaM di hami, sai patongtong ma di hami, pamalum ma saluhut na bernit binaen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni rohaM. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata, alai angka na gabe pintor binahen ni basabasa, marhite sian asi ni rohana hinorhon ni panobusionna, marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian, marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma sian Lukas bindu 21, mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 19, tajaha ma marsoringsoring. Jadi disungkun nasida ma ibana, ninna ma: Andigan ma masa i, Guru, jala dia ma tandana paboa laho songgop ma i? Alai ninna ibana ma: Jaga ma hamu, so tung lilu hamu, ai lam do na ro sogot manolong goarhu. Angka na mandok, Au do, nunga dapot tingkina i, unang ma iuhuthon hamu nasida. Alai molo dibege hamu barita ni angka hamusuon dohot hagunturon, Unang ma hamu tarsonggot, ai ndang tarbahen so songgop i jumolo, alai ndang dope manigor dapot ajalna i. Laos didokna tu nasida, na hehe do sogot bangso maralohon bangso, harajaon maralohon harajaon. Masa ma lalo angka na bolon, angka sahit, bala marluatluat nang haleon. Tarida ma angka panonggoti ro di tanda na balga sian langit. Alai tagan so masa dope angka i, tampukon jala lelean nasida do hamu, pasahatonna do hamu tu angka parguruan dohot hurungan. Gabe didonohon hamu tu jolo ni raja dohot manguhum humongkop goarhu. Laos i ma gabe dalanmuna manghatindanghon Ahu. On ma papatarhon hamu, na so saruhononmuna sian sitarsongonmuna i. Ai Ahu mangalehon tu hamu soara dohot habisuhon, na so bolas aloon nang alusan ni angka musumuna. Alai nang natorasmuna, haha anggi, sisolhot ro di alemuna, dohot hasolhoton hamu, jala pamateonna deba sian hamu. Hosoman ni saluhut jolma do hamu ala goarhu. Jala na so tupa ma sian ujungna. Marhitehite benget ni roha do malua hosamuna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumopa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Huria ni Tuhanta, tabege ma jolo tingting na masa di hurianta HKBP Rawamangun di bagasan saminggu on, Minggu tanggal 13 November 2022. Di partangiangan WIK, di hari Rabu tanggal 16 November 2022 pukul 19 WIB, patupahon hurianta do partangiangan na parpudi di tahun 2022 on. Pungkaonta ma muse di bulan Februari 2023. Pinangido tu sude parhalado dohot keluarga, sude anggota koor, asa ro mandohoti partangiangan i di gareja. Ruas boi ma mandohoti partangiangan di gareja manang di jabu. Doa pagi. Partangiangan manogot manang doa pagi na parpudi di tahun 2022, patupaonta ma di hari Sabtu tanggal 19 November 2022, pukul 5.30 pagi, pinangido tu sude ruas asa mandohoti partangiangan i. Paborhaton pandita pensiun. Di Minggu sadari on, di tanggal 13 November 2022, di pukul 10 WIB, tapatupa do parmingguon paborhaton pandita pensiun, i ma Amang Pandita Maruli Tua Silalahi, S.Th. Di sude parmingguon papungu pelean khusus do hita marhite amplop dohot kantong ungu. I ma na naeng pasahatonta tu Pandita Maruli Tua Silalahi, siala pangkobasion nasida saleleng di hurianta HKBP Rawamangun on. Jala boi do ditransfer tu Bank Mandiri, nomor rekening 1310014033336, atas nama Pandita Maruli Tua Silalahi. Dung simpul acara sian gareja, tauduti ma acara ramah tamah di Gedung Timotius, na didohoti sude parhalado, keluarga pandita pensiun, dewan-dewan, ketua seksi, ketua kategorial, dohot perwakilan sian ganup WIK. Ibadah puncak tahun kesehatian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 14 November 2022, pukul 17 WIB, maringanan di Sopo Marpingkir di HKBP, patupaon ma ibadah puncak tahun kesehatian HKBP Distrik 8 Jakarta. Sude pangula gok tingki dohot keluarga niundang mandohoti ibadah i. Ujung tahun parhuriaon, paringotan di angka na monding. Di Minggu tanggal 20 November 2022, i ma Minggu ujung tahun parhuriaon, jala paringotan tu angka na monding. Di sude parmingguon jahon ma angka ruas na monding na sataon, sian tanggal 22 November 2021 sahat tu tanggal 19 November 2022. Sude angka kegiatan seksi dohot kategorial mansohot ma jo mulai tanggal 21 November 2022 sahat tu bulan Januari 2023. Angka kegiatan mulaonta ma di bulan Februari 2023. Pemeriksaan 2023. Pemeriksaan kesehatan lansia. Di hari Kamis tanggal 24 November 2022 pukul 8 WIB, maringanan di ruang Timotius manang Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, rap dohot lansia, naeng patupahon pemeriksaan kesehatan lansia, i ma pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan. Tu angka lansia na naeng mandohoti pemeriksaan i, asa mandaftar ma tu Amang Edward Marpaung di nomor 08118306413 dohot Inang Erdiana boru Silalahi di nomor 08128128911. Barita Natal. Jadwal dohot barita Natal boi ma dijaha di arotas tingting manang di website HKBP Rawamangun. Tingting naeng marbagas, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagasan ma Erpando Getperson Freddy Sianturi, ruas ni HKBP Kapuk, Resort Kapuk, Jakarta Barat, anak ni amanta Trisno Edu Guntur Sianturi, tubu ni inanta Posma Aron Rohana boru Panjaitan, dohot oroanna Tatayana Romanova boru Lumban Toruan, ruas ni HKBP Rawamangun VI Pisangan Gading Raya, boru ni amanta Buharnudin Lumban Toruan, tubu ni inanta Ida boru Rajagukguk, pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 di Gereja Kapuk Resort Slipi, Jakarta Barat. Tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu parbagasan ma Willis Christian Halomoan Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun VI Pulomas Kampung Baru, anak ni amanta Ramses Pasaribu, tubu ni inanta Punia boru Silitonga, dohot oroanna Rahelci Gracia boru Munte, ruas ni HKBP Resort Maranatha Rawalumbu Bekasi, boru ni amanta Tumpal Munte, tubu ni inanta Kenny boru Sinambela, pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 19 November 2022 di pukul 9 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta. Tingting naung marbagas, nunga manjalo pasupasu parbagason i ma sahalak Pelis Anberto Panjaitan, ruas ni HKBP Taman Deli Resort Martubung, anak ni amanta Tomu Parsaoran Panjaitan, tubu ni inanta Anita Flora Angelina boru Siagian, dohot oroanna Luciana Teresia boru Turnip, ruas ni HKBP Rawamangun VI Khusus, boru ni amanta Maruli Tua Hamonangan Turnip, tubu ni inanta Santi Ermawati, pamasumasuon i ma di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 di Gereja HKBP Taman Deli Resort Martubung. Tuhanta ma mamasumasu nasida gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Tingting na monding. Sada, na di hari Kamis tanggal 10 November 2022, nunga jumolo monding sahalak ama, Palti Tambunan, umur 57 taon, hinabaluon ni inanta Nurlia boru Pardede, alamat Jalan Bulak Jaya nomor 125, RT 015, RW 08, Pulo Gebang, Jakarta Timur, VI Penggilingan, tu udean di hari Jumat tanggal 11 November 2022 di TPU Pondok Rangon. Dua, na di hari Kamis tanggal 10 November 2022, nunga jumolo monding sahalak na marbaju, Irawati boru Matondang, umur 43 tahun, boru ni amanta Gerhard Matondang na hinan, tubu ni inanta Dalia Mariani boru Simanjuntak, alamat Jalan Kayu Putih Timur nomor 36, RT 001, RW 05, Jakarta Timur, VI Kayu Putih, Kapling Polri. Tu udean hari Jumat tanggal 11 November 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhanta ma na mangalehon dohot gogo dohot pangapulion di keluarga na marsitaonon i. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Sai dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta di Minggu sadari on. Mauliate ma. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu saluhutna. Hami Pandita Ridhoi Batubara, nunga hea hami marhobas di hurianta on. Mandapot penugasan hami sian amang preses, ala adong opat ulaon na ingkon dihobasi distrik di bagasan minggunta sadari on. Jadi hami ditugashon ma tuson rap dohot amang sekretaris distrik, amang Pendeta Wilson Saragi. Hami songon kepala bidang koinonia di Distrik 8 DKI Jakarta. Nunga marhasohotan hami tu marga Sitompul. I ma partinandanta muse di bagasan parmingguonta on, jala sahat ma tabi ni amang preses tu hurianta na niuluhon ni amang pendeta resort, amang Pendeta Barner Siburian. Huulahi hami ma muse mandok tu hita, horas ma di hita saluhutna. Barita na uli di bagasan minggunta sadari on, Minggu pa-22-hon dung Trinitatis, i ma sian buku Maleaki, di bagasan bahasa Batak dohot bahasa Indonesia berbeda. Molo di bagasan bahasa Batak i, Maleaki 3 ayat 19 sahat tu 24, alai di bahasa Indonesia Maleaki 4 ayat 1 sahat tu 6. Hujaha ma di hita. Parsirangan bolon di haroro ni na pinarbaga ni Debata. Ai ida ma, na ro ma ari na marsigorgor songon pamurunan. Jala doshon durame sude halak na jungkat dohot halak siulahon hajahaton. Gabe marsijembur ma nasida bahenon ni ari na ro sogot, ninna Jahowa Zebaot. Ndang adong tadingkononna di nasida, nang urat, nang ranting. Alai binsar ma anggo di hamu, angka na mangkabiari goarhu, mata ni ari ni hatigoran, mardongan hahisaron di linggom ni habongna, gabe ruar ma hamu jala panihalnihalon, songon anak ni lombu, angka na ruar sian bara. Jadi, degedegeonmuna ma halak parjahat, ai doshon sirabun nasida sogot di toru ni palak ni patmuna, di ari sibahenonku, ninna Jahowa Zebaot. Sai paingotingot hamu ma patik ni si Musa naposongki, na hupatolhas tu ibana uju di Horeb tu sandok Israel, angka patik dohot uhum. Ida ma, suruonku ma tu hamu panurirang Elias, patujolo ni haroro ni ari ni Jahowa na bolon, jala na songkal i. Asa ibana paulakhon roha ni amaama tu angka anakna, jala roha ni angka dakdanak tu amanasida. Asa unang ro ahu mangkonahon uhum hamagoan tu tano on. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus, hea do ra tabege ende, sikola minggu do jotjot mangendehon on. Hari ini harinya Tuhan, harinya Tuhan. Mari kita, mari kita bersukaria, bersukaria. Disuarahon disi paboa ari ni Tuhan i hari sukacita. Hari ni Tuhan i ari las ni roha. Jala hita pe di Buku Endenta 531 didokkon, sai mangkirim do hita, sai tadok do. Sai hutanggam Ho Tuhanku, sai masihol rohangki di haroro ni Tuhanku, songon na nidokna i. Artina di bagasan pardalanan ni ngolunta on pe, songon halak na porsea, sai managam do hita, sadihari do harorona. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, molo ari ni Tuhan i, ro do i na pasti ro. Alai di 1 Tesalonika 5 didokkon, sadiharina, tingkina, ndang taboto. Jala songon dia, ndang taboto. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, hea do ra taingot. Alai molo tung adong pe margana dison, ndang i maksudna. Ate, marga Sibuea. Na mamingkirhon ro nama ari ni Tuhan i. Ndang pola ringkot be mangula ulaon, marpungu ma nasida, ai angkatonna nama hita tu surgo inna. Hape ujungna boha? Lemas, pingsan. Songon i do di bagian Meksiko, halak Maya na mandokkon, sampe adong do pilimna i ate, 2012. Paboa ro ma ari ni Tuhan i. Hape nga taon 2022 saonnari ate. Molo didokkon ro ari ni Tuhan i, ndang na mambaen holan tusi ma pingkiranta, loja suman susa hita, tanggal piga do ro, bulan piga do ro, ari piga do ro. Songon panangko borngin do harorona. Parro ni Tuhan i songon panangko borngin, naeng dohononna tu hita parjolo paboa haroro ni Tuhan i, i ma di na jinuna hita maninggalhon portibi on. Nga itiktikkon nangkiningan tu ari Minggu tanggal 20, i ma tutup taon parhuriaon dohot parningotan ni angka na monding. Haroro ari ni Tuhan i laho mangalap hita, laho manjou hita, manang jolma manisia i na adong di portibi on meninggalkan dunia ini, monding ibana. I ma haroro ni Tuhan i, usia berapa? Ndang taboto ate. Usia sadia hita jouonna angka na di bagas gareja on. Nangkin tingting adong do na monding ate. Ndang taboto sadihari umur berapa kita dipanggil Tuhan. Alai na paduahon ro do ibana, pasti do ro ibana, i ma na tagoari jotjot. Hari kiamat ninna, hari penghakiman. I ma haroro ni Jesus Kristus na paduahalihon. Penghukuman, penghakiman. Molo pas mangolu dope hita, manang nunga monding hita, alai ro ma ari ni Tuhan i dalam saat penghakiman laho manirang na sahat tu hangoluan saleleng-lelengna dohot na tu hamatean saleleng ni lelengna. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus. Marhite turpukta on dijouhon hita, diharahon hita, Ternyata kita harus mengingat. Tongkin nai nama parningotan ni angka na monding. Paingothon hita. Ba molo sai taingot, sogot mate nama au. Haduan, ari Kamis mate nama au, dai ingkon burjuna ma hita ate. Mulai saonari. Molo taboto do. Alai dijouhon hita mempersiapkan diri laho paingothon hita, mangonjar hita parjolo paboa na ingkon ro do ari ni Tuhan i. Kita diingatkan semua Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, molo sian turpukta on didokkon ari na marsigorgor do ari ni Tuhan i. Ari na marsigorgor do ari ni Tuhan i bagi siapa? Bagi orang fasik. Bagi siapa? Bagi parjahat, didokkon. Songon durame sude halak parjahat. Durame, pohon padi yang sudah kering. Jadi boi do durame on allangon ni horbo. Itu menjadi makanan kering kerbau di kampung. Alani angka parsigaret, unang ma ipiltikkon sigaretna i tu durame naung huring. Holan piltik saotik apina i. Itu ipos-iposna i. Artinya bara api yang kecil di rokok ni angka na marisap. Ndang dohonon holan angka ama na marisap ate. Parompuan pe adong do na marisap kan? Adong. Nah, jadi diantusi di holan piltik. Garu holan piltik tu baju molo wol do ibana tor merlubang do. Songon i ma molo tu durame holan otik pe piltik tu durame i nunga pintor marjimbur jala hatop habis. Hape didokkon dison api na marsigorgor do i. Berarti yang sangat panas, yang sangat dahsyat, holan ro i boi mangaroksohon, gabe marsijimbur ma i, ndang adong na tading, nanggo uratna, nanggo rantingna. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, berarti kita diingatkan semua Bapak, Ibu, saudara-saudara. Ndang taboto andigan hita monding, ndang taboto andigan ro api na marsigorgor i, alai dipaingot hita. Molo parjahat do hita. Molo pardosa godang do hita. Kita diingatkan, molo dipaingot, unang ho sumolsol di pudi, ndada sipaingot na so ada. Berarti kita tidak akan menyesal karena hari ini kita diingatkan. Molo di Matius 3 didokkon, pauba hamu ma rohamuna, ai nunga jonok ari ni Tuhan i. Ro ma angka na malo, ai aha ma sipatupaonnami molo ro nama ari ni Tuhan i? Ro ma angka bangsawan mandokkon, aha ma sipatupaonnami molo ro nama ari ni Tuhan i? Ro ma angka pejabat mandokkon, aha ma sipatupaonnami molo ro nama ari ni Tuhan i? Angka sordadu, angka pemungut pajak, aha nama sipatupaonnami molo ro nama ari ni Tuhan i? Laos i ma ra boi sungkun-sungkunta di rohanta, aha ma sipatupaonku molo ro nama ari ni Tuhan i? Harinya bisa kita meninggalkan dunia ini, harinya bisa saat Tuhan kedua kalinya datang ke dunia ini. Ndang taboto andigan, alai aha ma sipatupaonku? Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, nantoari sada tanggal 9 tu 10 November, sinode distrikta di DKI Jakarta dipatupa. Mambahen angka program tu taon 2023, nunga tasangkapi angka program na uli di angka uluan-uluan ni hurianta. Alai laos adong do pembicara sada, halak Batak, Joshua Pardede. Na ibana songon pemimpin di Bank Permata, mandokkon, Presiden Jokowi pe mandokkon tu 2023 adalah tahun yang gelap. Alani pangontak ni porang ni Ukraina Rusia. Gabe boi do mangontak tu hita. Masa gelap, dohot didokkon ma masa perlambatan ekonomi, resesi ekonomi, ninna. Alai hea hubege hami tong barita sian Deputi Koperasi UMKM na mandokkon unang hita mabiar. Usaha-usaha kecil menengah itu yang menopang ekonomi Indonesia, sehingga tidak terjadi kesulitan ekonomi yang luar biasa pada saat ini. Dan dikatakan untuk yang akan datang. I ma si Joshua Pardede i. Memang akan terjadi perlambatan ekonomi secara dunia dan mungkin berdampak kepada kita. Alai, dijouhon do hita, maulah hidup berbagi dan saling menopang. Aha ma sipatupaonku, molo usaha kecil do usahaku, ternyata itu juga berpengaruh untuk menopang ekonomi, ekonomi keluarga, ekonomi masyarakat, ekonomi dunia. Berarti aha ma sipatupaonku, walaupun saya mengatakan saya tidak terlalu kaya, alai dipaingot do hita, sude do hita boi mangula ulaon. Sude do hita angka na porsea diajari paboa kita adalah orang-orang yang dituntun oleh Tuhan. Karena orang yang senantiasa dekat kepada Tuhan, didokkon dison di turpukta on, na so tupa hahuaonna hita, marlas ni roha do hita. Berarti zaman gelap atau zaman resesi ekonomi atau zaman digitalisasi yang canggih atau zaman apapun yang akan terjadi, molo halak na tongtong ro tu adopan ni Debata, jala maniop gomos Tuhan i, didokkon dison, marlas ni roha do ibana gariada marjingkrak-jingkrak seperti anak ni lombu na haluar sian barana. Berarti apa yang akan kita laksanakan di dalam Tuhan, kita akan sukacita berjingkrak-jingkrak, bertepuk tangan, bersukacita. Songon angka na niendehon ni angka kelompok paduan suara nangkiningan ate. Memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, bertepuk tangan. Molo angka na porsea na di habungan Babel dokkon, di tepian sungai Babilon, mereka tetap dapat memuji Tuhan. Dalam situasi habuangan pe. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, memang situasi ni turpukta on nunga mulak nasida sian habuangan. Nunga dimulai marhite Esra, Nehemia, pajongjong bagas joro, pajongjong tembok Jerusalem. Alai sai adong do na jungking ate. Sai adong do na tangkang. Ndang holan jemaat i na tangkang. Para imam, para parhaladona pe tong jungking. Masa tor mengkel hamu? Berarti sude do jungking dalam teks Dalam situasi Maleaki ini didok, angka imam-imam pe ndang denggan diulahon pangkobasionna. Ndang denggan diatur angka persembahan-persembahanna. Ternyata para imam juga mau memberikan persembahan kepada Tuhan, persembahan yang cemar. Alai dipaingot do tong, semua umat, semua jemaat, ndang angka na denggan i dipersembahkan. Dipersembahkan ma disi angka na roa ni rohana. Kita diingatkan, kalau kita baca pasal 3 itu, umat itu mempersembahkan yang rusak, persembahan korban yang cacat. Alai ndang holan i situasina, di parrumatanggaon pe saat itu adalah sering perkawinan campuran. Campuran antara orang Yehuda yang mengenal Allah dengan orang-orang pendatang di situ yang tidak mengenal Allah. Karena pernikahan campuran, akhirna ba sada martangiang dompak ujuan, sada nai dompak ujuan. Ndang dos tangiang nasida. Jadi ro ma hita ujungna tadok ma, toe ma, asal ma kompak nasida. Asal ma boi nasida ndang marbadai, ninna. Ternyata rumah tangga yang tidak seiman kepada Tuhan, Tuhan juga tidak suka. Perkawinan campuran sangat dikritik di sini, sehingga jangan ada anak-anak Tuhan yang mencoba, toe ma, olo do i muse annon gabe Kristen. Olo. Umborat do manogu tu ginjang daripada manogu tu toru. Molo au mencoba menarik amang inang ke atas ini sangat susah. Alai molo itarik hamu au tu toru, sangat, sangat mudah. Jadi unang adong mandok, iya nanti kami satu iman, nanti dia datang ke gereja, bisa. Sibolis i sude do dohononna, sude do olo dohononna. Asal ma saut di rohana. Ditegur di sini bahwa baiklah kita menikah, membina rumah tangga, satu iman, sehingga doa kita satu kepada Tuhan. Sehingga tujuan dan alamat doa kita hanya tertuju kepada Tuhan, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Bapak, Ibu, saudara-saudara, itu situasi dalam turpuk kita ini, sehingga dikatakan, ingot ma marsigorgor do api, akan dibakar habis, tidak akan ada yang sisa. Urak-urakna i pe habis mosok. Tetapi jika kita sudah diingatkan dan kita mau berubah, dan kita mau melakukan, duit, doa, usaha, iman, dan tekun. Doa, usaha, iman, dan tekun. Dengan kita mau berubah sinangkingan i, ndang sangguling obuk ate. Alai kita mau berubah, kita mau bertobat, kita harus berdoa kepada Tuhan bahwa saya mau berubah. Apa yang akan saya lakukan, Tuhan? Lakukan di dalam doa. Ndang holan martangiang, alai ingkon dohot do kita berusaha melakukannya, kita mencobanya. Marhite haporseaon na tongtong tu Debata, nda tongtong tekun melakukannya, ndang holan sahali martangiang. Didokkon si Andar Ismail di dalam bukunya, Saya Ditanam di Gereja. Seorang teolog dan penulis, sering do tajaha bukuna na sering seri Selamat. Boi ibana manghatindanghon, sahat tu tingki on ibana boi manurathon hata ni Tuhan i, didokkon ibana, na isuan do ahu di tongatonga ni gareja. Saonnari garejanta nga adong online dohot onsite ate, garejanta do na online i. Gereja aha adong, adong pajumpang hami dohot sada ruas. Di mana bergereja inang? Gereja Kairos ninna. Ba nga gabe Kairos garejana ate. Ndang didokkon gereja HKBP Rawamangun. Itu pengaruh daripada bagaimana dia dapat beribadah saat ini menjadi tantangan bagi kita, online dan onsite, bertatap muka. Saya ditanam di dalam gereja na naeng hatindangkononna, tongtong disohali natorasna ibana terhadap firman Tuhan. I ma na gabe membentengi baik pertumbuhan jasmaninya, baik pertumbuhan imanna. I do umbahen na didokkon dison na mangihut muse, sai ingot ma hata peraturan naung hupasahat tu si Musa di Dolok Horeb. Kita ditanam di gereja, kita ditanam di dalam firman Tuhan, tetap berpegang kepada hukum-hukum peraturan firman Tuhan. Maleakhi nabi terakhir dalam Perjanjian Lama. 400 tahun lagi baru masuk kepada Yohanes Pembaptis, mempersiapkan jalan untuk Tuhan. Berarti itu adalah suatu pegangan bagi mereka. 400 tahun lagi tidak ada lagi khotbah-khotbah, tidak ada lagi seruan-seruan nabi, tetapi mereka diam, masing-masing mencari kebenaran yang dirindukan oleh hatinya. I do umbahen na dipaingot marhite Maleakhi, ingot tongtong hukum Taurat Tuhan. Itu menjadi pegangan kehidupan kita dalam zaman apapun. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, dipaingot hita marhite turpukta on, kita dipersiapkan untuk melakukan kebaikan demi kebaikan yang berdasar pada firman Tuhan. Selagi kita masih diberi waktu dan kesempatan, dalam Matius 10 ayat 42, bahwa kita diajar juga memberi kepada orang-orang yang membutuhkan. Dengan memberi kepada orang-orang yang membutuhkan, pada saat sekarang ini dikatakan, angka na sering belanja angka branded, bah, boi jo ra ibagi na adong di ibana i tu angka donganna. Karena kita harus diajar berbagi satu dengan yang lain pada saat ini, supaya semua bisa terangkat, termotivasi untuk berubah kepada hal-hal yang baik. Jala tongtong hita mangarade diri, mempersiapkan diri, molo di Matius 25 ayat 1 tu 10 didokkon, unang gabe parompuan na oto hita na loahon. Alai gabe parompuan na marbisuk ma hita. Nantoari seminar ama distrik. Disuarahon disi, boha do asa melayani dengan tuntas. Memang godang do pergumulan, ancaman, tantangan, masalah untuk berbuat baik, untuk menjadi orang bijaksana. Pergumulan ni angka ama sian huria-huria do on. Ternyata ama sangat susah digerakkan untuk mau hidup melayani. Jala sasintongna hami bangga dan bersyukur angka ama na ringgas manaruhon inanta i mengikuti pelayanan. Hape boi do menjadi kritiki ternyata hamu angka inang. Las roha ni angka amanta manaruhon hita pelayanan, asa boi do nasida boi kongko-kongko dohot angka donganna. Toe ma, toe ma, taruhon ma, ison ma hita marpungu da, inna. Jadi ringgas manaruhon angka inanta i, toe ma, lok ma isi inanta i. Di gareja pe taho ibana. Ala boha, molo i jabu dohot inanta i, holan na patutektek bo inanta i. Oh, satu sukacita, satu koreksi. Ternyata holan na patutektek bo hape iba. Berarti itu menjadi teguran juga buat kita jika kita mempersiapkan diri untuk berubah. Unang las roha ni angka amanta maninggalhon angka inanta. Karena disoroti juga di sini keluarga. Keluarga adalah yang utama. Ende ni keluarga cemara. Keluarga adalah yang utama. Keluarga adalah yang paling-paling harus dirawat, diperhatikan. Keluarga sebagai suami istri, keluarga punya anak, punya baby. Dison ra nunga dibuka sekolah minggu untuk baby ate. Alai masa Covid kan ndang tabuka. Kapan mereka mendengarkan cerita Alkitab? Kapan mereka mendengarkan firman Tuhan? Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita semua diajak untuk bertobat, kita semua diajak untuk berbagi, kita semua diajak untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Sude ngolunta on ingkon berfungsi untuk kebaikan. 1 Timotius 5 ayat 10. Mereka yang telah menggunakan segala kesempatan untuk berbuat baik. Jadi sude angka panggulmingoton ni ngolunta ingkon na mangulahon hadengganon songon kalapa i ate. Uratna pe boi gabe tinta, bonana pe boi gabe tiang, pelepahna pe boi, lilina pe boi gabe sapu lidi, kalapana gabe minyak bage siallangon, tempurungna gabe tahu-tahu. Sude berfungsi, berarti sude pardalanan ni ngolunta ingkon na berfungsi hari lepas hari. Apapun yang menjadi tantangan, apapun yang menjadi ancaman, apapun yang menjadi masalah dalam kehidupan kita, asa unang gabe uhuman na ro tu hita, alai gabe las ni roha didokkon di ayat na parpudi i. Gabe paulakkon roha ni ama-ama tu anakkonna, jala anakkonna tu amana. Jadi molo kompak do hape angka ama tu anakkonna, itu akan melahirkan hal yang luar biasa. Unang ma adong isona angka ama na marbada dohot anakna ate. Denggan-denggan baen hamu warisan i. Asa unang masiseatan angka dakdanak i. Jadi uju sehat do hamu surathononmuna i ate. Unang dung, ai ingkon matua do kan? Unang dung marsahit gabe surathononmuna, ndang normal be i. Ise na jotjot ro tu lambungna gabe tusi do ilean. Ise na jotjot mambuat tu rumah sakit gabe i tusi do ilean. Tingki sehat on ma, gurathon hamu ma i parsagina i. Berarti denggan ma ama-ama tu anakkonna. Jala denggan ma anakkonna tu Amana. Holong ma rohana tu amanta i, holong ma rohana tu inana, tu natorasna, gabe ndang marpingkiran ibana, oh, adong dope hape tabunganna disan. Ndang iboto i be ATM ma, inna. Ndang iboto be antong i, nga mulai menurun daya ingat. Berarti parsaoran di tonga-tonga ni keluarga harus dirawat dengan baik selagi kita dikasih kesempatan oleh Tuhan. Sehingga sukacita yang luar biasa diberikan pada kita, unang ma hita mabiar. Hari Tuhan akan datang, tetapi orang yang percaya akan bersukacita. Anak-anak dan keluarga akan diberkati Tuhan. Ada amin? I ma las ni rohanta, selamat pensiun, Amang Pendeta Silalahi dan keluarga. Walaupun pensiun, tetap melayani Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho Tuhan. Dipaingot Ho do hami, na ingkon ro do ari ni Tuhan i di bagasan pardalanan ni ngolunami, paingothon hami paboa ingkon ro do Ho Tuhan. Ndang huboto hami arina dohot tingkina, alai marhite angka ulaon pangkobasionnami, naeng bertobat, berubah hami, ro mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Jala marlas ni roha ma hami, marende taripar ma hami, marjingkrak-jingkrak ma hami di saluhut pardalanan ni ngolunami, ala hatami do tongtong hutiop hami, gabe sahat hami tu hangoluan na saleleng ni lelengna. Mauliate ma di Ho Tuhan, sian na metmet sahat ro di naung matua di tonga-tonga ni huriam HKBP Resort Rawamangun on, niuluhon ni naposom Amang Pendeta Baner Siburian, pasu-pasu Tuhan parhaladona dohot sude angka na manghobasi, marturia, koinonia, diakonia, dohot parartaon ni huria. Asi roham Tuhan angka na marsahit, angka na marungkil, angka na marsitaonon Tuhan, hupasahat hami tu Ho, ro ma Ho mandongani nasida, jonok do hatam di tonga-tonga nasida, asa boi nasida marlas ni roha, margogo, molo tung adong pe ancaman, tantangan, dan masalah di ganup pardalanan ni ngolu nasida. Mauliate ma di Ho Tuhan di sadari on, acara pensiun naposom Pendeta Silalahi dohot keluarga. Paborhat di bagasan las ni roha, asa boi marolop-olop marlas ni roha di masa pensiun nasida. Asi roham Tuhan Debata Amanami, lehononmu pasu-pasum marlipat ganda sian habangsami tu angka na tongtong maniop Ho gomos. Marhite Jesus Kristus Tuhan sihophop hami, jalo ma tangiangnami on. Amen. Marende ma hita. Masuk ma hita paborhathon pensiun Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun. Marende ma hita Buku Ende 467, Asi ni Roham Hupuji. Hamu amanami, inanami dohot dongan sahuriaon, sadari on ma paborhatonta Amang Pendeta Maruli Tua Silalahi, S.Th., mamasuhi pensiun. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude panghobasion nasida na sailaon di HKBP Resort Rawamangun. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP taringot tu pensiun nasida. Surat keputusan pensiun nomor 1027/L08/BP.A-Pen/Pdt/VIII/2022. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja, Tarutung. Menimbang perlunya kelancaran hak pensiun bagi pekerja HKBP. Mengingat aturan peraturan kepersonalian HKBP tentang pensiun. Memperhatikan data administrasi yang bersangkutan di kantor Biro Personalia HKBP. Memutuskan menetapkan nama Pendeta Maruli Tua Silalahi, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 27 September 1957. Tanggal tahbis pendeta 9 November 1986. Jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Masa kerja sampai dengan 27 September 2022, 35 tahun 10 bulan. Golongan 4B maksimum. Terhitung 27 September 2022, dipensiunkan dari jabatannya karena telah mencapai usia 65 tahun. Dengan ketentuan, satu, untuk urusan penyelesaian hak manfaat pensiun yang bersangkutan berhubungan dengan dana pensiun HKBP dalam likuidasi. Dua, tunjangan perumahan dibayar oleh Bendahara Umum HKBP sesuai ketentuan yang berlaku. Tiga, atas pelayanan dan pengabdiannya selama bekerja di HKBP disampaikan banyak terima kasih. Empat, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki kelak jika ternyata masih ada kekeliruan pada waktu membuat surat ketetapan pensiun ini. Ditetapkan di Pearaja, Tarutung, pada tanggal 9 Agustus 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pandita Dr. Robinson Butarbutar, ditandatangani dan distempel. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaborhat ma hamu, Pendeta Marulitua Silalahi, S.Th., sian HKBP Resort Rawamangun, mamasuki pensiun. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna na salaon di huria on, jala dipargogoi, huhut dipatau ma hamu di masa pensiunmuna on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Raja ni huria i, mauliate ma rohanami di Ho, ala naung diloas Ho naposom, Amang Pendeta Marulitua Silalahi, S.Th., manghobasi huria on na salaon. Pasupasu ma panghobasion nasida baen sangap di goarMu, jala pargogoi ma nasida di masa pensiun nasida on. Laos pasupasu ma nang huriam saresort on, tongtong marhasadaon, laho manindangi di tongatonga ni luat on. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Damang dainang, nuaeng sahat ma hita di acara na mandok hata. Parjolo ma mewakili sude ruas HKBP Resort Rawamangun, hupangido hami haradeon ni Amang Doktorandus Wervin Tambunan, diuduti mewakili panitia, hupangido hami haradeon ni Inang Sintua Hotnide Nainggolan boru Sinaga. Jala mewakili parhalado, diuduti pasahathon tanda kasih sian hurianta, hupangido hami haradeon ni Amang Sintua Leo Hutapea. Jala na paopathon mangampu sian pandita na dipaborhat. Jala na parpudi bimbingan pastoral mewakili preses Inang Kepala Bidang Koinonia. Angka na mandok hata, asing ni Amang Pandita Silalahi, hupangido hami jempek-jempek ma. Mauliate. Salom. Horas. Dipangido amang pandita pendek-pendek. Au ndang boi pendek-pendek mandok hata, apalagi maganjang-ganjang. Jompok do dohononku, amang. Na pinarsangapan jala na nihormatan jala na huhaholongi hami, Preses Distrik 8, na diwakili Inang Pendeta Ridoi Batubara, S.Th. Na huparsangapi hami, na huhaholongi hami, Amang Pendeta Resort Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, dohot sude pendeta fungsional, amang dan inang, tarlobi ma sude hita ruas ni HKBP Rawamangun, songon i nang parhalado ni ruas HKBP Rawamangun. Tiba ma saatna, ingkon mandok hata au tu amongku, tu Amang Pendeta Maruli Tua Silalahi, dohot dainang, boru ni raja i, boru Purba. Molo na paling beruntung, na paling na berbahagia, au ma salah satu, ai andorang so tu Rawamangun on amang on, nga tangkas hami marsitandaan jala martetangga hami di Bandung sahat tu saonnari. Amang Pandita Maruli Silalahi, tarlobi nang di inang, godang do naeng sidohononku. Alai aha na di rohangku nunga diboto bapa, nga diboto amang, songon i nang inang. Dison ahu jongjong mewakili ruas, mewakili khusus WIK Kayu Jati Sunan Giri. Ala di WIK nami do Amang Pandita Silalahi. Hurang lobi ma 3 taon satonga, di bulan Maret taon 2019, diojakhon Amang Pendeta Silalahi di hurianta on. Alai topet masa pandemi langsung do tarasahon, jala dirasahon Amang Pandita, songon i nang inang. Di awalna i terpapar do damang on. Alai alani gomos ni tangiang ni sude ruas dohot di hasabaron ni dainang boru ni raja i, boru Purba, laho mangurus, dioloi Tuhanta do, malum do parsahiton i. Sahat tu saonnari segar bugar, ndang dohonon dope na marumur 65 taon Amang Pandita Maruli Silalahi, 56 taon dope. Mauliate ma di Tuhanta. Sude pardalanan tung dirasahon ruas do songon dia pelayanan ni amang. Ndang hajojoran ahu nuaeng tingki on, alai adong didok orang bijak. Kriteria yang baik untuk mengukur seseorang dalam hidup ini adalah menghitung jumlah orang yang telah dibuat bahagia. On kata Lumsden. Jadi hami songon ruas ni HKBP Rawamangun, nunga tung godang dapot pasupasu berkat selama pelayanan ni amang di hurianta on. Boi do i huhatindangkon hami di tingki-tingki na salpu, jotjot do tabereng melalui slide. Songon paniroi Amang Pandita Silalahi di ulaon diakoni, godang do angka kunjungan-kunjungan pastoral untuk orang sakit. Angka penghiburan kepada keluarga yang berduka. Bantuan kesehatan, bantuan beasiswa, songon i nang bantuan tu angka hombar balokta di tingki merayahon Idul Adha nasida songon i nang Idul Fitri. Kesimpulanna, nunga tung godang hujalo hami pasupasu i sian pelayanan ni Amang Pandita Maruli Silalahi. Bangga do hami di tingki dipatupa talkshow, ala adong sapaan pastoral sian amat ompu i, Ephorus HKBP, bahwa Amang Pandita Silalahi adalah tiga besar mahasiswa terbaik pada waktu kuliah di STT Pematang Siantar. Tarida do i di angka cara-cara pelayanan ni amang. Tertata dengan baik. Dipasupasu Tuhanta ma sude aha naung niulamuna i, amang. Marparbue ma i. Songon i nang hamu, sehat-sehat, panjang umur, rahap dohot sude pomparan. Huboto hami dua anakta, sada borunta, ndang marhasohotan dope. Sude do hami ruas ni HKBP Rawamangun mangido dohot gomos martangiang tu Tuhanta. Dung do pensiun amang, songon hata ni natuatua na mandok, martanda ma songon adian, marsipatudu songon dalan, dung do pensiun amang, ro ma parumaen, ro ma nang hela. Paloas hamu ma jo ahu mandok saotik pantun. Asa semangat amang Pandita Silalahi laho borhat sian huria on, nian ndang na borhat dope, dison dope amang Pandita Silalahi. Gerejaku HKBP Rawamangun. Kami datang berduyun-duyun. Teruslah maju untuk masa depan. Karena pensiun bukan hambatan. Napuran tano-tano, rangging masiranggongan, badanta pe padao-dao, tondinta i ma masigomgoman. Horas ma, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Yang saya hormati Amang Praeses Distrik DKI Jakarta, yang saya hormati Kabid Koinonia, Inang Pendeta Ridoi boru Batubara, Sekretaris Distrik, Amang Pendeta Wilson Saragi, Pendeta Resort, Amang Banner Siburian, M.Th., Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Ketua Koinonia, Marturia, dan Diakoni, Amang Inang Parhalado, Partohonan, dohot na so partohonan, dohot sude hita na pungu dison, Amang Inang. Horas ma muse di hita. Amang Inang, saya berdiri di sini sebagai perwakilan panitia kecil parborhaton pendeta pensiun, Pendeta Marulitua Silalahi dan Inang yang kita cintai. Mauliate ma di Amang Pendeta Resort, Pendeta Banner Siburian, M.Th., na membentuk panitia kecil on di parborhat ni Amang. Di harapan ni Amang Pendeta Banner, di rohana asa boi acara parborhaton Amang ini bisa berjalan dengan baik, penuh sukacita dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Mauliate ma di Amang Banner Siburian. Amang Inang, kami sudah bekerja mulai dari persiapan partangiangan dan talk show 1 jam bersama Pendeta Amang Silalahi. Puji Tuhan, pada Rabu 2 November 2022 berjalan dengan baik dan cukup ramai di gereja kita, baik juga yang mengikuti live streaming. Dan Amang Inang, nanti kita lanjutkan di acara ramah tamah. Semoga juga nanti di acara ramah tamah berjalan semua penuh sukacita, tentu kemuliaan, hanya kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Untuk Amang Pendeta Silalahi yang kami hormati dan Inang boru Purba yang kami cintai, tibalah saatnya estafet pelayanan ini Amang estafetkan tu sundut na umposo. Namun, hapanditaon i, PDT, tetap do melekat di diri ni Amang. Jadilah Amang menjadi panutan untuk kami semuanya. Amang, dari yang kita bacakan tadi, usia pelayanan Amang cukup panjang, 35 tahun di huria ni Tuhan i, huria na balga. Terima kasih Amang buat pelayanan ni Amang. Sekian lama, cukup panjang. Tuhanlah memberkati Amang, Tuhanlah yang memberi kesehatan, umur panjang kepada Amang, kepada Inang, dan anak-anak. Tadi saya dengar belum ada yang berkeluarga. Kita doakan ya, Amang, supaya segera, ya, Tuhan pertemukan jodoh yang seturut dengan kehendak Tuhan. Amang, kami tidak tahu nanti di mana Amang stay, bersuratlah kepada kita di mana Amang berada. Songon i ma, Amang Inang, na boi hupasahat hami atas nama panitia kecil, horas ma di hita saluhutna, Tuhan memberkati kita. Amin. Horas ma di hita Amang Inang, na pinarsangapan, mewakili Preses, Inang Ridhoi Batubara, dohot Amang Wilson Saragi, Amang Pendeta Resortta, Amang Banner Siburian. Dohot sude parhalado ni HKBP Rawamangun, dohot sude hamu inang na pungu dison. Ahu mewakili parhalado HKBP Rawamangun, mandokkon hata dison. Songon parborhat ni Amang Pendeta Maruli Tua Silalahi, na didampingi Inang Yeni boru Purba, ake Inang. Molo hubereng sian on Inang, Amang, minar do bohimuna di pensiun on ake, purnabakti on. Jadi, mandok mauliate hami, sude parhalado ni HKBP Rawamangun, di panghobasion ni Amang selama sian mulai 24 Maret 2019, sahat tu sadari on Amang. Arop do rohanami tetap Amang sehat, tetap melayani di dia pe na Amang bertempat tinggal ake Amang. Jadi, sada mungkin na boi memorita tu Amang on, molo berkhotbah Amang on, aha do na boi hita ingot? Molo sian ahu, di akhir-akhir khotbah. Nah, jadi, pasti adong di setiap-tiap kata ni Amang on khotbah. On ma hita ingot tu pudian ni ari, totap do tangiangnami Amang, sian parhalado HKBP Rawamangun. Molo hurang lobi pambahenannami tu hamu Inang dohot keluarga, mandok minta maaf hami Amang. Tangiangkon hamu hami, na mangula dope, na so pensiun dope Amang. Jadi sai Tuhanta ma hita jalo, sude berkat dohot kesehatan tu Amang. Nga sahat tohonanmi Amang. Songon i ma hata sian parhalado HKBP Rawamangun mewakili, mauliate. Jadi, tu jolo ma Amang dohot Inang. Tu hita angka parhalado HKBP Rawamangun, tuson ma hita tu jolo. Di Amang dohot Inang Pendeta Maruli Tua Silalahi, atas nama huria, atas nama parhalado, adong dison sebagai ganti ni cenderamata Amang, hupasahat hami ma tuson Amang, las ma roha ni Amang dohot Inang manjalosa. Songon i ma hata sian hami, Tuhan memberkati. Horas ma di hita sude. Jumpang ma tingkina di hami na dua pasahathon tu jolo ni Tuhanta hamauliateonnami, nang tu hamauliateon ni hami tu tongatonga ni hurianta HKBP Rawamangun on. Jadi, holan tu pandita do nangkin asing, boi ganjang, anggo tu na mandok hata na parjolo jempek-jempek do. Jadi inanta on pe jempek-jempek ma. Hanya rasa syukur dan terima kasih yang sebesar-besarnya kami panjatkan kepada Tuhan, karena kami masih boleh berdiri di sini bersama, karena kami telah memasuki masa pensiun, karena tidak semua para pendeta juga dapat masa pensiun. Kami sangat bersyukur sekali, Amang, Inang, atas doa-doanya kepada kami, atas pelayanan kami selama ini. Biarlah kasih Tuhan selalu melindungi kita, menjaga kita semuanya, dan salam hormat kami kepada Inang, Amang, natua-tua kami. Kami sangat hormat sekali untuk yang lebih tua dari kami. Itu memang prinsip kami. Di mana pun kami berada, kami harus hormat. Begitu juga kami mengucapkan terima kasih kepada tamu undangan kami, Amang Sintua Pasaribu boru Sibarani yang datang dari Depok. Terima kasih, Amang, undangan, kedatangannya, dan juga kepada punguan koor, koor Ina Nomi, Ina Gloria, koor UKKM, dan yang lainnya, Amang. Kami mohon maaf, Amang, Inang, angka natua-tua kami, jika selama ini mungkin ada kesalahan kami, baik di dalam perkataan, tingkah laku kami, kami mohon maaf, Amang, karena kesempurnaan adalah milik Tuhan. Oleh sebab itu, kami percaya Amang dan Inang yang kami kasihin pasti memaafkan kami. Doakan kami, Amang, Inang, dalam menjalani masa pensiun ini di dalam penuh sukacita. Biarlah sukacita Tuhan selalu di dalam hati dan pikiran kami, sebab kebenaran adalah kebenaran. Kami harus menyatakan itu. Terima kasih, Inang. Kami memohon dukungan doa dari Amang dan Inang semua. Itulah harapan kami untuk HKBP Rawamangun, untuk ke depannya dapat lebih bersatu lagi dan selalu melayani untuk Tuhan. Biarlah kasih Tuhan menjadi kekuatan bagi kita semua. Terpujilah nama Tuhan, Allah yang kita sembah, di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus dan Tuhan kita. Amin. Ndang adong 2 menit ate. Pertama-tama, kami mengucapkan syukur kepada Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus yang memberikan napas, kehidupan, dan kesehatan kepada saya, istri saya, anak-anak saya, sehingga kami berdua bisa berdiri di sini dan mendapat kesempatan dan penghargaan untuk melayani sebagai partohonan pandita fungsional di HKBP Rawamangun ini. Sejak tanggal 24 Maret 2019 sampai pada masa pensiun 20 September 2022. Ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya saya sampaikan kepada Ompu i Ephorus HKBP, Pendeta Doktor Robin Butarbutar, yang telah menyempatkan diri dan menerima permohonan saya supaya langsung Ephorus, karena HKBP menghargai pendeta yang pensiun. Beliau telah menyampaikan pesan pastoral di acara talk show, sekaligus ucapan penghargaan dari HKBP kepada saya yang sudah melayani hampir 36 tahun tambah 2 tahun praktek, berarti 38 tahun. Semoga Ephorus diberikan hikmat, kekuatan memimpin HKBP dari pemikiran-pemikiran yang baru kepada yang baru, yang lainnya lagi. Kedua, saya menyampaikan terima kasih kepada Praeses HKBP Distrik 18 DKI yang saat ini diwakili Inang Pendeta Ridoi Batubara, Kabid Koinonia, dan adik saya Wilson Saragi, Sekdis HKBP Distrik 8 DKI ini, yang atas kejiwaan, kebesaran jiwanya mengizinkan saya dan memberikan, menjawab permohonan saya supaya acara pelepasan pensiun ini dilaksanakan pada hari ini, yaitu tanggal 13 November, mengingat beberapa alasan-alasan yang sudah kita sampaikan bersama. Sekali lagi, saya berterima kasih kepada Praeses HKBP Distrik 8 DKI. Yang ketiga, saya ucapkan terima kasih kepada seluruh parhalado HKBP Rawamangun atas kerja sama kita yang baik selama ini dan atas penerimaan HKBP Rawamangun dengan penempatan saya ke sini. Karena pada waktu itu tidak mudah. Saya diberikan dulu tes supaya bisa diterima. Itu informasi kepada saya supaya saya lebih dulu khotbah di sini. Sebelum SK saya keluar, saya diminta menyampaikan khotbah. Ternyata setelah kebaktian selesai, beberapa sintua, petinggi-petinggi pengurus HKBP Rawamangun ini mendapatkan saya. Lulus, Amang, kami terima. Iya. Kepada bapak-bapak parhalado HKBP, saya pikir-pikir sejak saya dapat, saya tempatkan di sini sampai saat ini. Izinkanlah saya di dalam kesempatan yang berbahagia ini, saya ucapkan bahwa saya bangga kepada parhalado HKBP Rawamangun. Dengan beberapa catatan-catatan, sesungguhnya kurangnya pertemuan-pertemuan, percakapan-percakapan, baik dialog-dialog. Inilah yang menyebabkan kadang-kadang kita jauh, saling tidak bisa mengerti satu sama lain. Jadi karena itu, saya punya target sesungguhnya. Setiap saya melayani di satu gereja, saya menetapkan program saya mengunjungi rumah atau keluarga parhalado di setiap gereja. Saat ini saya sudah mengunjungi 49 keluarga parhalado ke rumahnya. Dan yang sisanya memang belum saya kunjungi karena ada dua tiga kali tidak ada di rumah. Ya. Baru yang belum saya kunjungi ini, semuanya ada 17 orang. Tetapi di dalam perjumpaan sehari-hari dalam pelayanan kita, kita sangat intens berkomunikasi di sini. Jadi saya anggap sudah saya kunjungi ya. Nah, karena apa, Bapak Ibu Saudara-saudara? Saya selalu menghindari konflik, menghindari perdebatan. Yang harus didahului, harus saling mengenal satu sama lain. Tidak mungkin saya bisa menyampaikan pendapat saya, khotbah saya, arahan saya, kalau yang saya jumpai itu belum mengenal saya. Dan saya juga belum mengenal dia. Nah, inilah cara sebenarnya sesungguhnya mengurangi ketegangan-ketegangan yang ada. Saya juga tertantang, termotivasi untuk mempersiapkan khotbah dan pengajaran saya semakin baik karena masukan-masukan daripada parhalado sendiri. Nah, karena itu saya tetap, ya, memilih walaupun sudah pensiun menjadi pandita na burju. Jadi burju ini dari bahasa Yunani pistis. Pistis artinya iman dan setia. Jadi kalau dibilang pandita na burju, pandita yang burju dan sekaligus setia. Setia kepada Tuhan, setia kepada tugas. Ya. Jadi saya juga makin tertanam hati saya di HKBP Rawamangun ini. Karena apa? Saya banyak dapat pengalaman, dapat bahan-bahan dan materi-materi dari percakapan dan perjumpaan kita selama ini di sini. Khususnya selama 3 tahun 7 bulan saya di sini, saya bertemu dengan tiga pendeta resort saya. Tolu ma pandita resort di bagasan 3 taon. Jadi dengan berbagai pola dan gayanya masing-masing, nah, saya juga banyak menyimak dan belajar daripada mereka semua, sehingga ini bisa memotivasi saya dan memperkaya pengalaman kita di dalam melayani. Saya juga mengucapkan terima kasih secara khusus kepada dewan-dewan dan seksi-seksi yang ada di gereja kita ini. Khususnya juga unit-unit pelayanan yang didirikan atau dibangkitkan, dibentuk untuk membantu kita semua. Secara khusus Renstra, secara khusus mungkin kepanitiaan-kepanitiaan. Nah, saya juga mengucapkan terima kasih kepada punguan-punguan kategorial, secara khusus Ina Naomi. Walaupun hampir setengah tahun ini kita jarang berjumpa, tetapi semangat punguan Ina Naomi ini saya tangkap selalu merindukan saya. Ya. Mauliate ma inang da, semangat ma hita sude. Nah, saya tahu pergumulan Ina Naomi ini banyak. Baru terakhir saya pulang dari Naomi, pulang dari sini, seorang ibu dari Naomi mengajak kami ke rumahnya. Ro do nasida tahe. Nah, setelah saya berjumpa di rumahnya, ya, saya diperkaya dengan materi-materi bagaimana keluarga itu mengalami banyak masalah. Inilah yang harus dikejar oleh seorang pendeta, supaya kita tahu apa yang harus kita sampaikan kepada mereka. Nah, saya juga mengucapkan terima kasih kepada lansia, punguan lansia ini. Nah, lansia berguna. Iya. Terima kasih. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Perkepen. Mauliate ma amang inang, hamu do parhalado na tumua. Saya dari dulu mewajibkan diri saya selalu bertemu dengan orang-orang tua, apalagi mantan-mantan pelayan di satu-satu gereja. Karena saya banyak belajar dari sana. Baru saya mengucapkan terima kasih juga kepada Ina Parari Kamis. Mauliate ma Inang di sude nang angka pertanyaan-pertanyaan di dalam diskusi-diskusi PAD. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Ina Gloria. Luar biasa Ina Gloria ini. Walaupun saya jarang datang dan istri saya jarang atau tidak masuk ke sini, tetapi kalian juga peduli kepada kami. Mauliate ma, itu yang kita rasakan. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada adik-adik saya, saudara-saudara saya, guru sekolah minggu. Inilah yang harus kita bina, kita lengkapi ke depan, supaya mereka juga ikut mempersiapkan generasi muda HKBP. Saya juga mengucapkan terima kasih ke Punguan Ina Gracia. Sola Gracia, ya. Nggak datang kan? Mauliate ma. Adong do na mewakili ate. Nah, saya juga mengucapkan terima kasih kepada natua-tua kami secara pribadi yang ada di gereja ini. Saya selalu berbicara dengan beberapa sintua, kalau ada masalah, ayo kita minta dulu informasi dari penatua-penatua, orang tua di sini. Itu penting. Ya. Saya juga berterima kasih kepada Bapak Udaku Werpin Tambunan. Ya, memang kita sudah tetangga di Bandung. Walaupun lebih banyak tinggal di sini, Amang. Jadi terima kasih Bapak Uda. Ya, saya hormat bagaimana perhatianmu kepada keluarga-keluarga maupun pendeta maupun keluarga sendiri. Saya dengar itu semua. Dan saya juga sudah sampaikan bagaimana kami tujuh pendeta berkunjung ke rumah Bapak, Bapak sambut dengan baik. Ya, terima kasih Amang. Semoga Amang Bapak Uda dapat rezeki ditambahkan lebih banyak ke depan dan kesehatan. Saya juga berterima kasih kepada seluruh warga jemaat HKBP. Sampai sekarang, di mana pun saya bertemu dengan jemaat HKBP, ndang adong huida bohi na marungut-ungut. Nggak ada saya lihat mukanya yang kesal. Selalu gembira. Itu tadi yang dikutip Bapak Uda Werpin ini. Ya, keberhasilan pelayanan diukur bagaimana, sejauh mana dia bisa membahagiakan orang lain. Ate. Jadi, molo pajumpang hita, murhing bohingku, berarti au do na sala disi. Ate. Saya juga berterima kasih kepada seluruh dongan pandita di HKBP Rawamangun ini. Saya ucapkan selamat meneruskan pelayanan dan harus banyak belajar kembali. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia pemberangkatan pensiun kami, khususnya acara talk show, ya, yang hari Rabu tanggal 2. Begitu hebatnya perjuangan kalian. Luar biasa. Ya. Nah, inilah tugas kita, bagaimana kita mengembangkan pemikiran-pemikiran yang baru, yang dari Tuhan untuk pelayanan ke depan. Saya juga secara khusus mengucapkan terima kasih kepada seluruh pengurus dan anggota Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Sejak saya sampai di Rawamangun ini, saya diberi tugas untuk menjadi paniroi Dewan Diakoni sampai pensiun. Luar biasa. Nah, karena di sinilah passion saya sesungguhnya. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Seksi Diakoni Sosial. Sejak saya ada di HKBP Rawamangun ini, tetap menekuni pelayanan diakoni sosial. Bapak Ibu, inilah yang bisa kami sampaikan. Ya. Terima kasih. Mungkin ada undangan-undangan yang kami sampaikan hadir di sini, kami tidak ketemu. Nah, nanti keluar gereja ini, ya, kita saling sapalah. Ya. Saya juga berterima kasih terakhir kepada istri saya yang sudah mendampingi saya selama 34 tahun. Nah, luar biasa. Baru saja 3 bulan yang lewat, ada seorang pendeta yang dulu bekerja di kantor pusat. Ketika kami berdialog di rumah makan mie di Pulo Mas, baru dia ingatkan, ketika salah satu istri pimpinan HKBP yang sering membina para istri-istri pendeta, selalu dikatakan, ada seorang istri pendeta yang masih muda bisa menyesuaikan diri dengan pelayanan, terutama kepada suaminya. Siapa itu, saya bilang? Istrimu, Boru Purba. Luar biasa. Terima kasih kepada Tuhan, dia tetap sehat, cantik, dan manis. Sehatlah kita berdua, ya. Saya juga ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya dan sebesar-besarnya terkasih saya, anak-anak saya. Ada dua yang hadir di sini. Mohon berdiri, Inang, Amang. Iya, nah, ini dia. Terima kasih dari kesibukan mereka, mereka datang. Walaupun memang, ya, luar biasa kerjanya, tapi sempat yang satu lagi, ya, kerja di rumah, tetapi sangat sulit keluar meninggalkan kerjanya karena harus dia mati terus-menerus. Nga iboto hamu. Nah, karena itu saya mengucapkan kepada anak dan boru saya yang hadir di sini, inilah bapak dan mama. Ya, inilah bapak yang mama. Makanya saya sedikit agak ngotot supaya acara pemberangkatan ini digeser. Karena anak saya ini baru pulang dari Belanda di awal November yang datang. Saya minta supaya anak saya ini melihat kami orang tuanya di sini. Kami bilang, inilah yang terakhir, Bapak mau pensiun. Coba saksikan, ikutilah. Supaya kalau mungkin ada akar pahit tentang pemahaman mereka bergereja, inilah acara inilah mudah-mudahan bisa menyembuhkan mereka. Bukan tidak mau mereka marminggu, bukan tidak mau mereka bergereja, bukan tidak mau mereka berdoa. Mereka rajin, tetapi selalu, apa namanya itu, kalau kami berdua ngomong, selalu, apa nama itu, "Bapak kok yang pendeta, bukan kami." Nah, maka saya mohon supaya anak kami ini menyaksikan bapaknya berdiri di sini, di tengah jemaat HKBP Rawamangun. Dan HKBP Rawamangun inilah menjadi terminal terakhir pelayanan saya sebagai pendeta aktif di HKBP. Terima kasih kepada semua. Ya, memang dulu saya memulai pelayanan saya dengan baik. Dulu, waktu saya praktek dan sudah diceritakan di talkshow itu. Saya sedikit sombong waktu itu, ditempatkan di desa, tetapi tidak saya ucapkan. Tetapi setelah lihat saya konteks pelayanan waktu itu, saya robah pelayanan saya. Justru 1 tahun saya di sana, tiga kali praeses datang. Jalan kaki 5 kilometer. Dan ketika saya diberangkatkan di sana, air mata amang praeses sabur melihat semua bagaimana jemaat itu. Namun di tengah perjalanan saya jatuh bangun. Jatuh bangun bukan karena kesalahan saya. Saya katakan itu. Tidak ada urusan saya dengan keuangan. Tidak ada sangkut paut saya dengan tetek bengek persoalan. Tetapi ini adalah kebijakan, hasil keputusan daripada yang di atas yang saya tidak terima selama itu. Makanya saya katakan, ada saatnya kita bertahan, ada saatnya kita menyerang. Karena kita adalah prajurit Kristus. Bukan hanya pengikut Kristus. Kita prajurit Kristus yang harus berperang, membawa senjata firman Tuhan kebenaran. Inilah yang saya yakini. Jadi begitulah amang parhalado ya, angka sintua semua, selamat. Saya bangga sama kalian semua. Mari kita saling bertemu dan melayani di tengah-tengah jemaat. Horas ma di hita sude. Mauliate ma. Mauliate di Tuhanta, mauliate di hamu amang inang sude parhalado, naung boi hita patupahon acara on, mauliate di amang pendeta resort, amang pendeta Baner Siburian, na manguluhon hita di resort on, resort HKBP Rawamangun on. Hupasahat hami mauliate godang di sude angka na pinatupamuna. Ruas parhalado tu natuatua nami naung pensiun, sian partuturon martulang au tu amang natuatua on, ala na tumuhon au boru Tambunan. Alai sambalik mardongan tubu, ala na mangalap au marga Sitompul. Jadi mauliate godang hupasahat roha nami tu hamuna amang inang parhalado, naung pasahathon angka silas ni roha di natuatua nami amang pendeta Silalahi dohot inang boru Purba. Jala di sudena i marlipat ganda ma pasupasu sian Tuhan i. Jaloonmuna pos do roha di angka jamita, di angka pelayanan na pinatupa ni amang pendeta Silalahi, marparbue i, marurat, dan menjadi sukacita buat semua jemaat dalam pelayanan kurang lebih 3 tahun di HKBP Resort Rawamangun on. I ma sipasahaton nami tu sude hita ruas ni huria, hami mewakili amang pendeta Bernard Manik sebagai presesta. Tontu masa pensiun adalah masa yang ditunggu-tunggu oleh semua orang. Jala ndang sude boi pensiun ate. Adong do na so pensiun dope songon nangkin ndang iboto nga pintor laho. Alai boi amang natuatua i pendeta Silalahi memasuki masa pensiun. Ini adalah masa sukacita. Terima kasih atas pelayanan pengabdiannya selama 38 tahun di HKBP. Dan ada banyak pergumulan, naik turunnya di dalam pelayanan. Tetapi bisa dilalui hingga hari ini pelepasan dari pelayanan di gereja HKBP. Jadi na mangihut ingkon las ni roha do pensiun on ate. Ingkon marlas ni roha do tong pensiun. Ba goarna pe nga mamasuki, iba pe naeng niombus do asa boi pensiun haduan ate. Cita-cita niba do i, tangiang niba do i. Jadi ingkon marlas ni roha do amang pendeta di masa pensiun on. Di bagasan las ni roha i antong, tadi ada saya dengar dengan keluarga atau adik-adik kami, ya, jika ini adalah saat dekatlah sama Bapak, ya. Mungkin siang, pagi, malam tetap pelayanan di gereja. Masa pensiun, boan ma mardalani tu dia pe bapa on ate. Bawa ke luar negeri, bawa ke Toba juga, manang tu dia pe boan ma, sudah bebas pulsa. Ya. Ndang adong be jouon ni amang pendeta resort annon untuk tugas pelayanan. Sudah ada waktunya. Inilah waktunya, masih sehat. Bawalah. Sukacitalah sama papa. Siapa sih yang tidak ada pergumulan? Ya, tinggalkan itu masa lalu, lihat masa depan. Asa ro angka rongkap, silas ni roha ate. Sukacita ya, Amang, ya. HKBP luar biasa. Jadi kalau ada dulu-dulu Pasti, tu dia pe hita pasti ada pergumulan, Amang. Manang na tu GKI, manang na tu Pentakosta, i dia pe adong do pergumulan. Mari tetap dalam gereja Tuhan, tetap memberikan sukacita buat papa mama, ya. Ini kesempatannya, ini saatnya. Jadi lam jonok ma ate tulang. Tiap ari molo boi, pataru ma, boi dope tulang mamboan mobil. Ate, pataru sikola, dao tu Belanda tong. Karejo rap dohot nasida. Jadi masa pensiun, luangkanlah waktu untuk benar-benar bahagia. Itu, luangkanlah waktu benar-benar bahagia. Sudah selesai pelayanan dikasih Tuhan, walaupun nantinya ada lagi kegiatan, pensiun adalah saat kita menikmati banyak berkat-berkat Tuhan. I ma dohot tu amang, dohot tu inang, selamat menjalani masa pensiun ini, sehat bersama adik-adik kami. Tuhan berkati, ba manang na i dia pe annon marhuria, yang jelas tetap menjadi melakukan yang sesuai dengan kehendak Tuhan, ate, manang di huria on, ba boi do muse gabe ruas nama ate. Gabe ruas, ruas ni huria di tonga-tonga ni parsaoran di HKBP, di mana pun nanti tulang dan inang sebagai anggota jemaat. I ma sipasahaton nami, selamat memasuki pensiun. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Masuk ma hita tu acara manutup minggunta, rim ma hita jongjong, marende ma hita. Ro ma tu jolo natuatua i. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Tajalo ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Pinasahat ma na mangaturhon. Amang inang, di jolo ma. Angka pandita, sintua na martoga, marjumpa, asa tu jolo naeng marfoto dohot pandita praeses.